Tui si hdruôm hră Mika, kdrêč 1. Klei čŏk hia kơ ƀuôn Samari leh anăn ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ Mika, mnuih ƀuôn Môrêset, hlăm ênuk Jôtham, Ahas leh anăn Hêsêkia, phung mtao čar Yuđa. Klei ñu ƀuh djŏ kơ ƀuôn Samari leh anăn ƀuôn Yêrusalem. 2. Hmư̆ bĕ, jih jang diih phung ƀuôn sang, hmư̆ bi nik bĕ, Ơ lăn ala, leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm ñu, leh anăn brei Khua Yang Yêhôwa jing pô hưn bi kdơ̆ng hŏng diih, Khua Yang mơ̆ng sang yang doh jăk ñu. 3. Kyuadah nĕ anei, Yêhôwa kbiă mơ̆ng anôk ñu dôk, ñu srăng trŭn juă ti anôk dlông lăn ala. 4. Čư̆ srăng lik ti gŭ jơ̆ng ñu, tlung srăng kđang msĕ si hlĭn ti anăp pui, msĕ si êa đoh ti ping čư̆ dơ̆ng. 5. Jih klei anei srăng truh kyua Yakôp gao klei bhiăn, leh anăn kyua klei soh sang Israel. Ya jing klei Yakôp gao klei bhiăn? Amâo djŏ hĕ jing ƀuôn Samari? Ya jing anôk dlông Yuđa? Amâo djŏ hĕ jing ƀuôn Yêrusalem? 6. Kyuanăn kâo srăng brei ƀuôn Samari jing sa kăp djah hlăm dliê, sa bĭt anôk pioh ngă đang boh kriăk ƀâo, leh anăn kâo srăng tuh hĕ boh tâo ñu hlăm tlung, leh anăn bi êdah tur ñu kơ tač. 7. Jih jang rup krah ñu srăng mčah điêt điêt, jih jang ênoh mưn ñu arăng srăng čuh hĕ hlăm pui, leh anăn kâo srăng bi rai hĕ jih jang rup yang ñu, kyuadah ñu mă tŭ mnơ̆ng anăn hŏng ênoh mưn mơ̆ng klei knhông, leh anăn diñu srăng lŏ wĭt jing ênoh mưn sa čô mniê knhông. 8. Kyuanăn kâo srăng ur krao leh anăn čŏk hia, kâo srăng êbat jơ̆ng mang leh anăn asei lưng. Kâo srăng čŏk hia msĕ si êsâo tan, leh anăn krao msĕ si čĭm ôtrus. 9. Kyuadah anôk êka ñu amâo dưi hlao ôh, leh anăn klei bi êka anăn truh leh ti čar Yuđa, truh leh ti ƀăng jang phung ƀuôn sang kâo, ti ƀuôn Yêrusalem. 10. Đăm hưn klei anei hlăm ƀuôn Gat ôh, đăm hia ôh, bi klŭng diih pô hlăm ƀruih lăn ti ƀuôn Bet-lê-Aphra. 11. Găn bĕ ti êlan diih, Ơ phung dôk hlăm ƀuôn Saphir, lưng mhlŭn leh anăn hêñ, phung dôk hlăm ƀuôn Sanan amâo dưi tlaih ôh. Arăng čŏk hia ti ƀuôn Bet-Êsel, kyuadah arăng mă hĕ mơ̆ng diih anôk kđap. 12. Kyuadah phung dôk hlăm ƀuôn Marôt jing awăt êjai guôn klei jăk, kyuadah klei knap mñai trŭn leh mơ̆ng Yêhôwa, truh wăt ti ƀăng jang ƀuôn Yêrusalem. 13. Kă bĕ aseh ti êdeh, Ơ phung dôk ti ƀuôn Lakis, diih jing phŭn klei soh kơ anak mniê ƀuôn Siôn, kyuadah hlăm ih yơh arăng ƀuh klei Israel gao klei bhiăn. 14. Kyuanăn ih srăng myơr mnơ̆ng brei kơ ƀuôn Môrêset-Gat êjai ih đuĕ nao. Phung ƀuôn sang Aksip srăng jing mnơ̆ng mplư kơ phung mtao Israel. 15. Kâo srăng lŏ atăt sa čô khua mrâo truh kơ ih, Ơ phung dôk hlăm ƀuôn Mêrêsa. Klei guh kơang phung Israel srăng truh ti ƀuôn Adulam. 16. Bi klă bĕ boh kŏ ih pô, khăt hĕ ƀŭk ih kyua phung anak ih khăp. Bi kla bĕ boh kŏ ih msĕ si tlang, kyuadah diñu srăng đuĕ mơ̆ng diih nao jing mnă. Kdrêč 2. Knap mñai yơh kơ phung ktư̆ juă phung ƀun ƀin. Êlan 1. Knap mñai yơh kơ phung trông čhai kơ klei wê, leh anăn ti jhưng pĭt mĭn ngă klei jhat. Truh aguah ưm diñu ngă klei diñu mĭn leh, kyuadah diñu mâo klei ktang dưi ngă klei anăn. 2. Diñu tluh kơ hma leh anăn plah mă hĕ, diñu tluh kơ sang leh anăn mă hĕ, diñu tlĕ sang sa čô êkei leh anăn plah mă ngăn dưn gơ̆. 3. Kyuanăn Yêhôwa lač snei: Nĕ anei, kâo mĭn čiăng ngă jhat kơ găp djuê anei, mơ̆ng anăn diih amâo dưi tlaih ôh, leh anăn diih amâo srăng lŏ êbat hŏng klei krưh ôh, kyuadah ênuk anăn srăng mâo klei knap mñai. 4. Hlăm hruê anăn arăng srăng mmuñ klei djik djak kơ diih. Arăng srăng čŏk hia hŏng klei ênguôt êdimima leh anăn lač: Drei rai leh jih, ñu bi mlih kdrêč lăn phung ƀuôn sang kâo. Hƀơih, ñu mă gơ̆ mơ̆ng kâo, ñu bi mbha hma drei kơ phung lhiăr. 5. Kyuanăn diih amâo srăng mâo sa čô mnuih ôh dăng klei bi mbha lăn hlăm klei bi kƀĭn Yêhôwa. 6. Đăm hưn êlâo ôh. Snăn diñu lač, Đăm hưn êlâo ôh klei msĕ snăn, klei hêñ amâo srăng hmao drei ôh. 7. Djŏ mơ̆ arăng lač klei anei, Ơ sang Yakôp, Mngăt Myang Yêhôwa amâo thâo gĭr hĕ? Djŏ mơ̆ snei klei ñu ngă? Amâo djŏ hĕ klei kâo blŭ ngă jăk kơ pô êbat hŏng klei kpă? 8. Ƀiădah phung ƀuôn sang kâo kgŭ ngă msĕ si sa čô roh, diih toh hĕ ao jhung mơ̆ng phung găn hŏng klei amâo yŏng mĭn ôh, msĕ si phung wĭt mơ̆ng klei bi blah. 9. Diih suôt phung mniê ƀuôn sang kâo mơ̆ng sang siam digơ̆, diih mă hĕ klei guh kơang kâo mơ̆ng phung anak diñu hlŏng lar. 10. Kgŭ bĕ leh anăn đuĕ nao, kyuadah anei amâo jing anôk diih mdei ôh, kyuadah jing čhŏ mrŏ leh, rai leh, knap snăk. 11. Tơdah sa čô mnuih hiu duah angĭn leh anăn klei luar, leh blŭ klei luar lač, Kâo srăng mtô kơ diih kơ êa boh kriăk ƀâo leh anăn kơ kpiê, pô anăn srăng jing khua pô hưn êlâo năng kơ phung ƀuôn sang anei. 12. Ơ Yakôp, sĭt nik kâo srăng bi kƀĭn jih jang ih, sĭt nik kâo srăng bi kƀĭn Israel ăt dôk. Kâo srăng dưm diñu mbĭt msĕ si lu biăp hlăm sa boh war, msĕ si lu biăp hlăm kdrăn rơ̆k diñu, sa phung mnuih lu bi ênai hao hao. 13. Pô bi hluh mnư̆ srăng nao êlâo kơ diñu, diñu srăng mčah mnư̆ găn ti ƀăng jang leh anăn kbiă tinăn. Mtao diñu srăng găn êlâo kơ diñu, jing Yêhôwa pô atăt êlan. Kdrêč 3. Klei blŭ jhat kơ phung khua gai gĭt phung Israel. Êlan 1. Leh anăn kâo lač, Hmư̆ bĕ, Ơ phung khua Yakôp, leh anăn phung khua gai gĭt sang Israel, amâo djŏ hĕ jing djŏ kơ diih thâo klei kpă? 2. Ơ phung bi êmut kơ klei jăk leh anăn khăp kơ klei jhat, phung lôk klĭt phung ƀuôn sang kâo, leh anăn hiêk kđeh mơ̆ng klang digơ̆. 3. Phung ƀơ̆ng kđeh phung ƀuôn sang kâo, truih klĭt mơ̆ng digơ̆, bi mčah klang digơ̆ điêt điêt, leh anăn kčoh digơ̆ msĕ si čĭm hlăm gŏ, msĕ si čĭm hlăm gŏ kƀŭng. 4. Hlăk anăn diñu srăng ur kơ Yêhôwa, ƀiădah gơ̆ amâo srăng lŏ wĭt lač kơ diñu ôh. Hlăm ênuk anăn gơ̆ srăng mdăp ƀô̆ mta kơ diñu, kyuadah klei jhat diñu ngă leh. 5. Snei Yêhôwa lač: Djŏ kơ phung khua pô hưn êlâo, phung atăt bi wơr êlan phung ƀuôn sang kâo, phung ur klei êđăp ênang êjai êgei diñu mâo mnơ̆ng mmah, ƀiădah mkra klei bi blah hŏng pô amâo brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ diñu ôh. 6. Kyuanăn srăng jing mlam kơ diih amâo mâo klei bi ƀuh ôh, leh anăn klei mmăt kơ diih amâo mâo klei bi êdah klei hgăm ôh. Yang hruê srăng lĕ kơ phung khua pô hưn êlâo, hruê srăng jing mmăt kơ diñu. 7. Phung thâo bi ƀuh srăng hêñ, arăng srăng bi hêñ phung mdian, jih jang diñu srăng guôm ƀăng kƀông diñu, kyuadah amâo mâo klei lŏ wĭt lač mơ̆ng Aê Diê ôh. 8. Ƀiădah bi kơ kâo, kâo bŏ hŏng klei myang, hŏng Yang Mngăt Jăk Yêhôwa, leh anăn hŏng klei djŏ leh anăn klei ktang, čiăng hưn kơ phung Yakôp klei diñu gao klei bhiăn, leh anăn kơ phung Israel klei soh diñu. 9. Hmư̆ bĕ klei anei, Ơ phung khua sang Yakôp, leh anăn phung khua gai gĭt sang Israel, phung bi êmut kơ klei djŏ găl, leh anăn bi msoh jih klei kpă ênô. 10. Phung mdơ̆ng ƀuôn Siôn hŏng klei tuh êrah, leh anăn ƀuôn Yêrusalem hŏng klei wê. 11. Phung khua ñu phat kđi kyua ngăn sun, phung khua ngă yang ñu mtô kyua ênoh mưn, phung khua pô hưn êlâo ñu bi êdah klei hgăm kyua prăk, ƀiădah diñu knang kơ Yêhôwa leh anăn lač, Amâo djŏ hĕ Yêhôwa dôk ti krah drei? Amâo mâo klei jhat ôh srăng truh kơ drei. 12. Snăn kyua diih arăng srăng kai čư̆ Siôn msĕ si sa boh hma, ƀuôn Yêrusalem srăng jing sa kăm mnơ̆ng rai leh, leh anăn čư̆ sang yang srăng jing čư̆ kmrơ̆ng. Kdrêč 4. Klei Yêhôwa kiă kriê hŏng klei êđăp ênang tar ƀar. Êlan 1. Srăng truh hlăm ênuk knhal tuč, čư̆ sang yang Yêhôwa arăng srăng mdơ̆ng brei jing čư̆ dlông hĭn, leh anăn mđĭ gơ̆ ti dlông hĭn kơ jih jang kbuôn, leh anăn phung ƀuôn sang srăng kluh nao kơ gơ̆. 2. Lu phung găp djuê mnuih srăng hriê leh anăn lač: Bơ bĕ, brei drei đĭ nao kơ čư̆ Yêhôwa, kơ sang Aê Diê Yakôp, čiăng kơ ñu dưi mtô kơ drei êlan ñu, leh anăn drei dưi êbat hlăm êlan ñu. Kyuadah klei bhiăn srăng kbiă hriê mơ̆ng čư̆ Siôn, leh anăn klei Yêhôwa blŭ hriê mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem. 3. Ñu srăng phat kđi hdơ̆ng lu phung găp djuê mnuih, leh anăn srăng phat kđi kơ phung găp djuê mnuih jhŏng ktang dôk kbưi, leh anăn diñu srăng tia đao gưm diñu mjing kơ wăng kai, leh anăn kju diñu mjing kơ mniă. Sa găp djuê mnuih amâo srăng lŏ suê̆ đao gưm ngă kơ sa găp djuê mkăn ôh, kăn diñu srăng lŏ hriăm klei bi blah rei. 4. Ƀiădah grăp čô diñu srăng dôk ti gŭ phŭn boh kriăk ƀâo ñu, leh anăn ti gŭ ana boh hra ñu, leh anăn amâo mâo pô bi huĭ diñu ôh, kyuadah ƀăng êgei Yêhôwa kơ phung kahan blŭ leh klei anăn. 5. Kyuadah jih jang phung ƀuôn sang dưi êbat hlăm anăn yang digơ̆, ƀiădah drei srăng êbat hlăm anăn Yêhôwa Aê Diê drei nanao hlŏng lar. Klei bi tui phung Israel mơ̆ng klei jing mnă. Êlan 6. Yêhôwa lač: Hlăm hruê anăn kâo srăng bi kƀĭn phung đŏng drơt jơ̆ng, leh anăn bi kƀĭn phung arăng suôt hĕ leh, leh anăn phung kâo bi knap leh. 7. Kâo srăng brei phung đŏng drơt jơ̆ng jing phung adôk, leh anăn brei phung arăng suôt leh jing sa găp djuê jhŏng ktang, leh anăn Yêhôwa srăng kiă kriê diñu ti čư̆ Siôn mơ̆ng anăn hlŏng lar. 8. Bi ih, Ơ sang tum kơ biăp, kbuôn kơ anak mniê ƀuôn Siôn, klei kiă kriê hđăp srăng lŏ truh kơ ih, jing ƀuôn ala mtao anak mniê ƀuôn Yêrusalem. 9. Ară anei si ngă ih ur kraih, amâo mâo mtao hĕ ti krah ih? Khua kčĕ ih rai tuč leh mơ̆, tơl ih ruă ktang msĕ si sa čô mniê ruă kkiêng? 10. Ơ anak mniê ƀuôn Siôn, kpư̆ krao msĕ si sa čô mniê ruă kkiêng, kyuadah ară anei ih srăng kbiă mơ̆ng ƀuôn prŏng, leh anăn ih srăng dôk hlăm hma. Ih srăng nao ti čar Ƀaƀilôn, tinăn arăng srăng dŏng ih, tinăn Yêhôwa srăng bi tui ih mơ̆ng kngan phung roh ih. 11. Ară anei lu phung găp djuê mnuih bi kƀĭn leh čiăng ngă kơ ih, diñu lač: Bi čhŏ mrŏ diñu bĕ, leh anăn brei ală drei mgao dlăng kơ ƀuôn Siôn. 12. Ƀiădah diñu amâo thâo kral ôh klei mĭn Yêhôwa, diñu amâo thâo săng ôh hdră gơ̆, klei gơ̆ bi kƀĭn leh diñu msĕ si čăp mdiê ti anôk prah mdiê. 13. Ơ anak mniê ƀuôn Siôn, kgŭ prah bĕ, kyuadah kâo srăng brei ih mâo ki msei leh anăn kčuôp kông. Ih srăng čăm điêt điêt lu phung ƀuôn sang, leh anăn srăng jao brei ngăn dŏ diñu kơ Yêhôwa, klei mdrŏng diñu kơ Khua Yang jih lăn ala. Kdrêč 5. Klei pô bi mtlaih mơ̆ng ƀuôn Betlêhem kiă kriê. Êlan 1. Ară anei dăp bĕ phung kahan ih, Ơ anak mniê phung kahan, kyuadah arăng wang ngă kơ drei. Diñu srăng čăm khua gai gĭt phung Israel ti miêng hŏng giê. 2. Ƀiădah ih, Ơ ƀuôn Betlêhem Êphrata, wăt tơdah ih jing ƀuôn điêt ti krah phung găp djuê čar Yuđa, mơ̆ng ih srăng kbiă hriê kơ kâo sa čô srăng jing khua gai gĭt hlăm phung Israel, pô mâo phŭn mơ̆ng ênuk đưm, mơ̆ng ênuk hlŏng lar. 3. Kyuanăn Yêhôwa srăng jao digơ̆ tơl truh ênuk mniê ruă kkiêng truh tian leh. Hlăk anăn phung ayŏng adei ñu ăt dôk srăng lŏ wĭt kơ phung ƀuôn sang Israel. 4. Ñu srăng dôk dơ̆ng leh anăn kiă jih jang biăp ñu hŏng klei ktang Yêhôwa, hŏng klei kdrăm anăn Yêhôwa Aê Diê ñu, leh anăn diñu srăng dôk hơĭt, kyuadah hlăk anăn ñu srăng jing prŏng truh ti knhal lăn ala. 5. Leh anăn pô anăn srăng jing klei êđăp ênang kơ drei, tơdah mnuih Asiri srăng mŭt hlăm čar drei leh anăn juă ti kđông drei. Drei srăng brei kjuh čô mgăt biăp leh anăn sa păn čô phung khua kgŭ bi kdơ̆ng hŏng gơ̆. 6. Diñu srăng kiă kriê čar Asiri hŏng đao gưm, leh anăn čar Nimrôt hŏng đao gưm hliê. Ñu srăng bi mtlaih drei mơ̆ng phung Asiri tơdah gơ̆ mŭt čar drei, leh anăn juă ti lam kđông drei. 7. Hlăk anăn kdrêč dôk mơ̆ng Yakôp srăng dôk ti krah lu phung ƀuôn sang, msĕ si êa nguôm mơ̆ng Yêhôwa, msĕ si êa hjan ti rơ̆k mda, msĕ si mnơ̆ng amâo guôn kơ mnuih ôh. kăn bi kdung hruê kơ phung anak mnuih rei. 8. Leh anăn kdrêč ăt dôk mơ̆ng Yakôp srăng dôk ti krah phung găp djuê mnuih, ti krah lu phung ƀuôn sang, msĕ si sa drei êmông gu ti krah hlô dliê, msĕ si sa drei êđai êmông gu ti krah lu biăp. Tơdah ñu găn, ñu juă leh anăn hiêk đơ điêt, leh anăn amâo mâo pô dưi bi mtlaih ôh. 9. Kngan Khua Yang srăng yơr ngă kơ phung roh ñu, leh anăn jih jang phung roh ñu srăng rai tuč. 10. Leh anăn hlăm hruê anăn, Yêhôwa lač, kâo srăng bi rai hĕ aseh leh anăn êdeh aseh ih mơ̆ng ti krah ih. 11. Kâo srăng bi rai ƀuôn prŏng hlăm čar ih, leh anăn bi klưh jih jang kđông kjăp ih. 12. Kâo srăng bi rai hĕ klei thâo mdian mơ̆ng ih, leh anăn ih amâo srăng lŏ mâo phung mjâo ôh. 13. Kâo srăng bi rai hĕ rup yang leh anăn kmeh krah mơ̆ng ih, leh anăn diih amâo srăng lŏ buôn kôh ôh ti anăp bruă kngan ih. 14. Kâo srăng buč hĕ rup yang Asêrim ih mơ̆ng krah ih, leh anăn bi rai jih jang ƀuôn prŏng ih. 15. Kâo srăng ngă klei rŭ ênua hŏng klei ăl leh anăn ngêñ kơ phung găp djuê mnuih amâo gưt asăp kâo ôh. Kdrêč 6. Klei Yêhôwa bi tăng hŏng phung Israel. Êlan 1. Hmư̆ bĕ ya klei Yêhôwa lač, kgŭ bĕ ih, bi êdah bĕ klei ih ti anăp phung čư̆, leh anăn brei phung kbuôn hmư̆ asăp ih. 2. Ơ phung čư̆, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa kčŭt, leh anăn diih atur kjăp kơ lăn ala, kyuadah Yêhôwa mâo klei hŏng phung ƀuôn sang ñu, ñu srăng bi tăng hŏng phung Israel. 3. Ơ ƀuôn sang kâo, ya klei kâo ngă leh kơ ih? Hlăm ya klei kâo bi êmăn leh ih? Lŏ wĭt lač bĕ kơ kâo. 4. Kyuadah kâo atăt ih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, leh anăn bi tui ih leh mơ̆ng sang jing hlŭn, leh anăn kâo tiŏ nao leh ti anăp ih Môis, wăt Arôn leh anăn Miriam msĕ mơh. 5. Ơ ƀuôn sang kâo, brei ih hdơr ya klei Balak mtao čar Môap kčĕ, leh anăn ya klei Balaam anak êkei Bêôr lŏ wĭt lač kơ ñu. Leh anăn hdơr bĕ ya truh leh mơ̆ng ƀuôn Sitim truh ti ƀuôn Gilgal, čiăng kơ ih thâo bruă kpă Yêhôwa ngă. Klei Yêhôwa mtă. 6. Hŏng ya mnơ̆ng kâo srăng bi êdah kâo pô ti anăp Yêhôwa, leh anăn buôn ti anăp Aê Diê ti dlông? Kâo srăng truh ti anăp ñu hŏng mnơ̆ng myơr čuh mơ̆? Hŏng êđai êmô mâo sa thŭn mơ̆? 7. Yêhôwa srăng mơak mơ̆ hŏng lu êbâo drei biăp knô, hŏng lu klăk klai hnoh êa boh ôliwơ mơ̆? Kâo srăng myơr mơ̆ anak kâo kkiêng tal êlâo kyua klei kâo gao klei bhiăn, boh mơ̆ng tian prôč kâo mơ̆ kyua klei soh mngăt kâo? 8. Ñu bi êdah leh kơ ih, Ơ mnuih, ya jing jăk, leh anăn ya klei Yêhôwa mtă kơ ih jing klei ngă klei kpă leh anăn khăp klei kpap, leh anăn êbat mbĭt hŏng Aê Diê diih hŏng klei luă gŭ. 9. Asăp Yêhôwa ur kơ ƀuôn prŏng, leh anăn klei huĭ mpŭ kơ anăn ih jing klei thâo mĭn. Hmư̆ bĕ, giê čăm leh anăn pô čuăn klei anăn. 10. Dưi mơ̆ kâo wơr bĭt ngăn drăp klei ƀai hlăm sang pô ƀai, leh anăn klei bi hrô hnơ̆ng djŏ jing klei kâo tăm pah? 11. Kâo srăng yap kpă mơ̆ mnuih yua knŏng soh, leh anăn sa kdô hŏng mnơ̆ng mkă ktrŏ luar? 12. Phung mdrŏng ƀuôn anei bŏ hŏng klei măk ƀai. Phung mnuih ƀuôn sang ñu blŭ klei luar, leh anăn hlăm ƀăng êgei diñu mâo êlah khăng mplư. 13. Kyuanăn kâo dơ̆ng čăm ih leh, čiăng bi rai ih kyua klei soh ih. 14. Ih srăng huă ƀơ̆ng ƀiădah amâo trei ôh, leh anăn srăng mâo klei êpa hlăm tian ih. Diih srăng mkăm ƀiădah amâo pioh ôh, leh anăn ya mnơ̆ng ih mkăm kâo srăng jao kơ đao gưm. 15. Ih srăng rah ƀiădah amâo puôt wiă ôh. Ih srăng djiêt boh ôliwơ ƀiădah amâo trôč êa anăn kơ ih ôh. Ih srăng djiêt êa boh kriăk ƀâo ƀiădah amâo mnăm ôh. 16. Kyuadah arăng djă pioh leh klei bhiăn Ômri leh anăn jih jang bruă sang Ahap, leh anăn diih êbat leh tui hlue klei diñu kčĕ. Snăn kơh kâo srăng bi rai ih, leh anăn brei phung ƀuôn sang ih jing mnơ̆ng arăng mbhơi. Diih srăng gui klei hêñ phung ƀuôn sang kâo. Kdrêč 7. Klei phung Israel dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă soh jhat. Êlan 1. Knap mñai yơh kâo, kyuadah kâo jing msĕ si yan arăng pĕ leh boh yan bhang, msĕ si yan pĕ boh kriăk ƀâo ruê̆ leh, amâo mâo kmrŭ pioh ƀơ̆ng ôh, amâo mâo ôh boh hra ksă êlâo hĭn mngăt kâo čiăng ƀơ̆ng. 2. Mnuih huĭ mpŭ kơ Aê Diê rai tuč leh mơ̆ng lăn ala, leh anăn amâo mâo sa čô kpă ôh hlăm phung mnuih. Jih jang diñu kăp tuh êrah, grăp čô dăng ñuăl kơ adei ñu. 3. Kngan diñu mbruă snăk ngă klei jhat. Khua kiă kriê leh anăn khua phat kđi akâo ngăn sun, leh anăn pô ktang mtă klei ñu čiăng, snăn diñu trông čhai mbĭt. 4. Pô jăk hĭn hlăm phung diñu jing msĕ si êruê, pô kpă hĭn hlăm phung diñu jing pum êruê. Klei phung gak hưn kơ hruê klei bi kmhal diñu truh leh. Ară anei klei rŭng răng giăm truh leh kơ diñu. 5. Đăm đăo kơ sa čô riêng gah ôh, đăm knang kơ sa čô mah jiăng ôh. Răng bĕ kơ klei ih blŭ kơ mniê dôk ti đah da ih. 6. Kyuadah anak êkei ngă kơ ama ñu hŏng klei bi êmut, anak mniê kgŭ bi kdơ̆ng hŏng amĭ ñu, mtâo mniê bi kdơ̆ng hŏng kmha mniê ñu, mnuih roh jing phung mnuih hlăm sang ñu pô. Yêhôwa ba klei mngač leh anăn klei bi mtlaih. 7. Bi kơ kâo, kâo srăng kăp dlăng kơ Yêhôwa, kâo srăng dôk guôn Aê Diê pô bi mtlaih kâo. Aê Diê kâo srăng hmư̆ kâo. 8. Đăm hơ̆k ôh kyua kâo, Ơ pô roh kâo, wăt tơdah kâo lĕ buh, kâo srăng lŏ kgŭ. Wăt tơdah kâo dôk gŭ hlăm klei mmăt, Yêhôwa srăng jing klei mngač kơ kâo. 9. Kâo srăng tŭ klei Yêhôwa ăl, kyuadah kâo ngă soh leh hŏng ñu. Tơl ñu blŭ mgang brei kđi kâo, leh anăn phat brei kđi kâo, ñu srăng atăt kâo kơ klei mngač, kâo srăng ƀuh klei ñu kpă ênô. 10. Hlăk anăn pô roh kâo srăng ƀuh, leh anăn klei hêñ srăng guôm mniê pô lač kơ kâo: Ti Yêhôwa Aê Diê ih? Ală kâo srăng mơak dlăng kơ klei truh kơ mniê anăn. Ară anei arăng srăng juă ñu msĕ si hlŭ hlăm êlan dơ̆ng. 11. Ti hruê pioh kơ klei lŏ mdơ̆ng mnư̆ diih, hlăm hruê anăn arăng srăng bi ƀai kbưi knông lăn ih. 12. Hlăm hruê anăn arăng srăng hriê kơ ih mơ̆ng čar Asiri leh anăn mơ̆ng ƀuôn prŏng čar Êjip, leh anăn mơ̆ng čar Êjip truh kơ êa krông ana, mơ̆ng êa ksĭ anei truh kơ êa ksĭ adih, čư̆ anei truh kơ čư̆ adih. 13. Ƀiădah lăn ala srăng jing ênguôl kyua phung dôk hlăm ñu, kyua boh mơ̆ng klei diñu ngă. Yêhôwa pap kơ phung Israel. Êlan 14. Kiă kriê phung ƀuôn sang ih hŏng giê knuăk ih, jih jang biăp jing ngăn dưn ih. Phung dôk hjăn hlăm kmrơ̆ng ti krah Karmel, brei diñu ƀơ̆ng rơ̆k ti čar Basan leh anăn hlăm čar Galaat, msĕ si ênuk đưm đă. 15. Msĕ si hlăm dŭm ênuk ih kbiă mơ̆ng čar Êjip, kâo srăng bi êdah kơ diñu bruă yuôm bhăn kâo. 16. Phung găp djuê mnuih srăng ƀuh leh anăn hêñ kơ jih klei ktang diñu. Diñu srăng dôk ñăt amâo lŏ mâo klei blŭ ôh, knga diñu srăng jing kngăl. 17. Diñu srăng hlia ƀruih lăn msĕ si sa drei ala, msĕ si mnơ̆ng êbat ban ti lăn. Diñu srăng kbiă ti tač kđông kjăp diñu hŏng klei ktư̆ yơ̆ng. Diñu srăng wir phă Yêhôwa Aê Diê drei hŏng klei huĭ snăk, leh anăn diñu srăng huĭ kơ ih. 18. Hlei jing Aê Diê msĕ si ih, thâo pap brei kơ klei wê, amâo yap ôh klei gao klei bhiăn kơ phung ăt dôk jing ngăn dưn ñu? Ñu amâo pioh nanao ôh klei ñu ăl, kyuadah ñu mơak hlăm klei jăk. 19. Ñu srăng lŏ pap kơ hmei, ñu srăng juă klei wê hmei ti gŭ jơ̆ng ñu, leh anăn dlăm hĕ jih jang klei soh hlăm anôk êlam êa ksĭ. 20. Ih srăng bi êdah klei sĭt suôr kơ Yakôp, leh anăn klei jăk kơ Abraham, msĕ si ih kat asei leh kơ phung aê hmei hlăm ênuk đưm đă.